Vælkomin aftur til triðja part av ráðstevnuni Vitan til varandi æling 2021, sum Fiskæling skipar fyri, her á loftinum í hølunum hjá okkum við Áir. Hesin parturin hevur heitið Fiskavælferð, og vit skulu nú hoyra seks framløgur, sum á ymiskan hátt snúgva seg um týdningin av fiskavælferð og um avbjóðingar í hesum sambandi. Og her í studionum hjá okkum hava vit nú aftur gjørt eina útskifting, og við mær situr nú Ása Johannesen, sum er granskari á Fiskæling. Ása hevur lisið djóraatferð og djóravælferð á Myerscough College og á Manchester Metropolitan University, og so hevur hon eina PhD í atferðarvistfrøði frá Universitetinum í Leeds. Vælkomin, Ása. Takk fyri, Jóhanna. Og áðrenn vit fara víðari í skránni, so skal eg minna á, at tað ber til at seta spurningar til framløgurnar, sum nú verða. Tit fara bara beinleiðis inn í skipanina her, skriva og trýst send. Aftan á tær seks framløgurnar fara vit so at royna at svara so nógvum spurningum, sum vit kunnu. Fyrsti fyrilesturin í hesum seinasta parti av ráðstevnuni ber heitið Biomarkers, What and Why. Tað er Amanda Wang, sum leggur fram. Amanda hevur eina PhD í biomedisini frá University of Connecticut í USA. Hennara granskingarøki fevna um immunologi, mílalívfrøði og samskifti millum kyknir. Amanda flutti til Føroya saman við familjuni í 2012 og hevur starvast á Landssjúkrahúsinum og á Fróðskaparsetrinum. Hetta seinasta árið hevur hon starvast sum granskari og deildarleiðari á Biotøkni Fiskæling. Ger so væl, Amanda. Thank you. So today I'm going to talk about biomarkers. What are they? How do we define them at Fiskæling? And why are they useful for monitoring health status in aquaculture? So before we talk directly about biomarkers, we need to look a little bit at other indicators for measuring change in health status. So on a broad level, you can look at population, so lots of different fish together in a sea cage, for instance. And you can measure overall indicators like mortality or growth rate. Another way you can do it is you can look at the whole fish or the organ. And this is using semi-quantitative scoring scales, such as fin damage or gill lesions. And this is really useful because it doesn't require specialized equipment. You can do it on site. It doesn't take extensive training, but it suffers from inter-observer variability, meaning that you can get a slightly different score depending on who it is that's doing the reporting or the measuring. So really the gold standard for looking at changes in health status has been histology, looking at the microscopic level changes in tissues or cells. So this can be very specific, but it's time consuming, it's expensive, it requires expert training. And again, you still have a little bit of variability depending on who is doing the analysis. So more and more measuring changes in health status in aquaculture is turning toward the molecular level. So when we talk about biomarkers, we mean molecular changes. So this is on the level of DNA or RNA or protein. And molecular biomarkers have the advantage that they're fully quantitative. So gene expression changes in RNA by qPCR, for example, that we'll talk about today. And being fully quantitative, that means that they're much more objective. So you should get the same result no matter who is performing the analysis. It's become quite inexpensive and quite quick to perform. Another advantage of molecular biomarkers is that because the samples that you're really using and analyzing are so small, there's a chance that you can collect them using non-lethal methods. For instance, if you can look at a protein or a gene that's present in excreted mucus. So there's some more things that make molecular biomarkers really attractive and an emerging field for use in aquaculture. And that's that you can use them potentially as an early warning for health problems. Because if you're measuring changes in health status on either the whole fish level or a population level, by the time that you see a problem or identify a problem, it's often too late to really affect change. So if you're looking on the molecular level in individual fish, you have a chance to make some sort of corrective action on sort of the whole population level. The reverse of that is that you can also use biomarkers to act as an early indicator that something corrective or preventative or sort of supportive is working. For instance, changing the feed or perhaps using probiotic dips. So you could also use molecular changes to identify good things that you have done. So we're all aware of biomarkers, really, in our life. When you go to the doctor, they order a blood test, and they're looking to see if all of these different biomarkers are too low or too high to some sort of normal range. And then they use that information in context of your other symptoms and other information that they know to arrive at some conclusion about your health status. So biomarkers in human healthcare is really advanced, but it's starting to gain more and more utility in aquaculture. And the reason why is because we've had this development of sort of high throughput molecular techniques. And the way that this is being used in aquaculture is by first using an experimental setup. So giving a group of fish a infection on purpose in a tank. Once you have that infection versus kind of a healthy normal state, you can then look at all the molecular changes that are happening in the infected fish in comparison at the same time. So the things that are really going up or down or changing a lot, those are potential biomarkers linked to that infection state. So this biomarker discovery has really started now because of this sort of omics level research that's available. So at Fiskaaling, we're not focused right now so much on discovery of new biomarkers, as we are using this experimental data from other larger studies and trying to validate those biomarkers in a sort of real-world production setting and to see what could their utility be outside of the experimental setup. So we're focusing on validating right now biomarkers that have been discovered in relation to inflammation and in immune function. And that's because the immune system is so central, obviously, to health status. Your immune system is basically kind of like firefighting all the time, trying to protect you from disease and take care of pathogens, while at the same time balance out that fire so that you don't get so much inflammation that it's bad for the organism itself. So you can use all of this signaling as biomarkers of change. So specifically, some of the reasons why immune function biomarkers are so interesting is that it's not just pathogens that can make you sick, right? There's multifactorial inflammation that comes from chronic stress due to operational stress or water quality or poor nutrition. So we need to have a way to measure health status on a molecular level that's not just related to pathogen exposure. The other is that with pathogen exposure, it can often be secondary, meaning that there's something else that caused this initial drop in quality of health and welfare, which then made the animal prone to secondary infections. So if you're looking at endogenous biomarkers, things that are in the host animal, you can start to get some cause and effect to what's behind those initial health insults. And third, as we know now from the situation with COVID, the presence of a pathogen doesn't necessarily equal symptomatic disease. So it's really important to understand who is carrying a pathogen, because they can go on to infect the larger population, even if they themselves aren't showing symptoms. But it's also interesting to think about who is able to manage the presence of a pathogen and under what conditions. So if you have one group and they get really sick in the presence of a pathogen, but another group doesn't, what is the biology behind that? So you can use these immune endogenous biomarkers to start to uncover some of those differences that make fish populations more robust or fare better, even in the presence of pathogens. So one of the studies that we're beginning to look at these validation of experimental markers is to look at immune function in lumpfish. And this is a very new thing, so we are following up on the work that's been done in Bergen by Guri Haugland's group, where they did an experimental infection model with lumpfish, and then looked at all of the molecular changes on the RNA level to try to identify experimental biomarkers. So we have picked a couple of those experimental markers, TNF-alpha and IL-6, which are pro-inflammatory cytomarkers. They should go up with inflammation and infection. And we're trying to couple that together with the study recently published between Fiskaaling and University of Stirling on liver color and operational welfare indicators in lumpfish to try to see how are those two things connected? What are these experimental biomarkers doing when we see changes on an operational level? So this is some preliminary data that shows the experimental biomarkers. We're able to detect them in a lumpfish in real-world settings. So these are different tissues, all from the same lumpfish, showing in red is sort of a control gene, and in blue and green, you see the two cytokines. So they're present and detectable in all the different tissues of a fish who sort of was relatively healthy. So the question now is, how do these markers change under different circumstances, both good, perhaps with probiotic dips, or bad when there's some sort of outbreak? What's interesting is, oops, sorry, it's not just fish. So the immune system is evolutionarily conserved, which means that it's present from a very kind of early stage. This means that shellfish also possess some form of an immune system. And people are now starting to use these same techniques that I've talked about to look at immune response in emerging aquaculture species such as blue mussel. So we think this is really interesting because this could be a future point for projects for us looking at immune response related to new industries on the Faroe Islands. So lastly, kind of the overall future goals for working with molecular biomarkers at Fiskaaling, but also just in general, is to be able to make biomarkers that can be used as decision-making tools. So this would be coupling the molecular data together with machine learning and sort of predictive algorithms to be able to understand if you see this biomarker, you know what's gonna happen next, or something that you could use decision-making, if I see this, I know I should take this kind of action, so that they can really have a high utility in the future. And the other future goal, together with that, is, like I said earlier, to try to find biomarkers that are present on a surface. So on the skin, if you can take some cells off, or in mucus, something that's non-lethal, because that gives it a much higher utility overall. Thanks. Takk fyri, Amanda. Og tað er áhugavert at síggja, hvat menningin á biotøkniøkinum, hvørjar møguleikar tann menningin gevur okkum at meta um fiskavælferð og fiskaheilsu. Og áhugavert at hoyra, hvat fyri møguleikar eru í at brúka biomarkørar. Og eg haldi, henda introduktiónin hjá Amandu hongur øgiliga væl saman við tí næsta fyrilestrinum, sum vit nú fara at hoyra. Tað er Kim Bergqvist, sum fer at hava ein fyrilestur, sum kallast Biomarkørar frá toknisvápum, ikki deyðiligt amboð til forsøgn av fiskaheilsuni. Kim, hann er verkfrøðingur í biotøkni og hevur eina PhD í kliniskari medisin frá Universitetinum í Aarhus. Kim hevur starvað sum lúsateljari og granskari á fiskaheilsudeildini hjá Fiskaaling síðan desembur 2019. Áðrenn hetta starvaðist hann á heilsufrøðiligu starvsstovuni. Ger so væl, Kim. Jeg skal præsentere projektet, der hedder Biomarkører fra gællesvaberprøver fra laks, og det er et ikke dødeligt værktøj til forudsigelse af fiskehelse. Jeg siger, det her projekt, vi har søgt om støtte fra Granskningsrådet, og lige nu der arbejder vi på at validere biomarkørerne og teste hele prøvesetupet. Så et af hovedformålene med dette projekt, det er at udvikle et monitoreringsværktøj for fiskehelse til en service til opdrætsindustrien, baseret på de videnskabelige resultater fra det her projekt. Hvis vi ser på, hvilket værktøj man bruger i øjeblikket, så har vi histologi, som er the golden standard. Man kan sige, ulemperne ved histologi, det er, at det er langsomt og relativt dyrt, og der kan også gå lang tid, før du får et svar på resultaterne. Blandt andet til at stadfæste AGD. Og via PCR, så kan du få present absent på en patogen organisme. Det er meget specifikt, men fælles for de to metoder, det er, at de er rettet mod den sene inflammationsstadie. Og der er skaden allerede sket. Så det vi har kigget på, det var, om vi kan udvikle et værktøj, monitoreringsværktøj, som er rettet mod den tidlige inflammationsstadie, som et early warning tool. Og der har vi gået mere specifikt på at kigge på epitelceller, som er first line of defense for laksen, slimhinden. Og det vi kigger på, det er immunfunktionerne for fisken. Vi kan lave kvantitative og objektive værktøj til at forudsige fiskehelse. En anden ting, vi også har kigget på, det er, at selve prøvetagningen skal være ikke dødelig, og det får man ved hjælp af svaberprøver fra gællerne. Så vores, man kan sige også for at udnytte ens prøvemateriale mere etisk, så du ikke slår dyrene ihjel, når du tager dine prøver. Så de udvalgte biomarkører, vi har valgt i projektet, det er mucingenerne. Det er glykosylерede proteiner, som er produceret af epitelcellerne. Og så har vi blandt andet i mennesker, der bruges mucingenerne til biomarkører inden for kræft og inden for luftvejssygdomme. Så er det oplagt også at bruge det til fisk. Og en anden ting, vi også kigger på, det er immunrelateret respons. Og der har vi mere specifikt, der har vi RIG family. Det er receptorer, som er nøglespillere inden for virusinfektioner. De har forskellige affinitet over for virus og kan dermed genkende forskellige typer af virus. Interferonerne er også oplagt. Det er signalmolekyler, som også, kan man sige, øges i respons på virusinfektioner. Og så har vi cytokinerne, som er en bred gruppe af signalproteiner, som er med til at stimulere, blandt andet er med til at stimulere immunsystemet, både det adaptive og det medfødte immunforsvar. De her biomarkører, vi valgte, det er ud fra videnskabelige studier under kontrollerede forhold, hvor man har testet ekspressionen i forskellige stressfaktorer for laksen. Det kan være håndteringsstress efter 3 til 24 timer, det vil sige en meget hurtig respons. Og så har vi eksponering over for AGD, eller eksponering over for forskellige virustyper. Og man kan sige, at her er vi på genniveau. Det testede væv er gællevæv og cellelinjerne, leukocytterne fra head kidney. Hvis vi går lidt mere i detalje på de forskellige biomarkører, vi har valgt, så har vi valgt mucingenerne, mucin 2,1. Vi kan sige nederst i den her slide, der er referencerne til studierne. Mucingenerne 2,1, ja, der er vi i gællevæv. Der så man en forøgning efter håndteringsstress efter 3 til 24 timer. Meget hurtig respons. Og i mucingenerne 2, 5 og 18, i gællevæv også, de blev opreguleret, når de blev udsat for AGD. Og selve ekspressionen var også relateret til sygdomsudviklingen, som er meget vigtig. Immungenerne, der har vi RIG family, RIG 1 og LGP2. Der er vi så i cellelinjer fra laks, og de var generelt opreguleret med virusinfektioner. Interferonerne i cellelinjer også, De var opreguleret efter udsættelse for IPVN og ISAV-infektioner, og IFN beta i cellelinjerne var opreguleret på SAV-infektioner. Her går vi mere og mere i specifikt på hver enkelt virus og en biomarkør, som bliver opreguleret til den enkelte virusinfektion. Vi har cytokinerne også, som også blev opreguleret ved eksponering over for AGD, og det var også linket til sygdomsudviklingen af laksen. Så vores prøvesetup, det er, at vi tager gællesvæberprøver. Det er sådan, at fiskeæling, vi laver lusetællinger. Og når vi gør det, så kan vi også godt tage svæberprøver fra gællerne, når fisken er bedøvet. Vi kommer svæberprøver ned i en DNA-RNA shield buffer, som beskytter prøven, og den kan stå ved stuetemperatur ved en uge. Det vi gør efterfølgende, det er, at vi oprenser RNA'et, konverterer RNA'et til cDNA. Der er det så, at vi skal bruge 500 nanogram total RNA som input, og efterfølgende så via PCR kan vi måle ekspressionen af de enkelte biomarkører. Vi har lavet et pilotstudie for at undersøge, kan det her lade sig gøre i praksis? Og de spørgsmål, vi stillede, det er, får vi nok materiale ud fra gællesvæberprøverne, får nok RNA ud, er kvaliteten ok til PCR-analyserne, og kan vi detektere de valgte biomarkører via PCR? Og vores første pilotstudie, der fik vi målt RNA-udbyttet fra svæberprøverne. Man kan sige, de tester, der er udført i øjeblikket på biomarkøren, det er på gællevæv og cellelinjer, hvor man har nok materiale. Så er vi lidt i tvivl om, man fik nok materiale ud fra selve svæberprøverne. Men vi ser her, at vi får mellem 16 og 22 mikrogram, og det er nok til cDNA-syntesen. Og spørgsmål nummer 2, kvaliteten, om den er i orden. Og der kan vi se, at vi får RIN-værdier mellem 9,2 og 9,9. Og det vil sige, at det er rigtig god kvalitet, RNA, vi får ud fra vores svæberprøver til genekspressionsanalyser. Det sidste spørgsmål, det er så, om vi kan detektere biomarkørerne. Og der har vi valgt tre husholdningsgener, som vi skal bruge til kontrol: beta-actin, ETIF og RPS20. Og der ser vi et klart og tydeligt signal for vores husholdningsgener. Og nogle valgte biomarkører, mucin 5 og ETIF3, TNF alfa 1 og IL4, hvor vi også får klare og tydelige signaler. Og det her pilotstudie, det demonstrerer så, at vi kan bruge gællesvæberprøver til vores videre analyser. Så det er ja til alle de tre spørgsmål, I har. Så vi går videre til selve projektplanen. Den er delt op i to work packages. Work package 1, hvor vi validerer gællesvæberprøverne i henhold til gællevæv, korrelerer molekylær ekspression i henhold til histologien med hensyn til gælleinflammationer. Work package 2, så går vi så ud og så validerer det i en cyklus, hvor laksen kommer i ringen og følger en hel produktionscyklus til slagt, og ser, om de udvalgte biomarkører, de kan prædiktere forskellige sygdomme eller stresshåndtering. Så work package 1, der er planen, at vi tager 60 fisk, hvor vi laver en scoring af gællerne for AGD visuelt. Vi tager svaberprøver af gællerne til RNA. Vi tager vævsprøver fra gællerne, og så tager vi også til histologi. Og så laver vi et valideringssetup, hvor vi sammenligner RNA fra gællevæv i forhold til svaberprøverne, ser hvordan vores biomarkører de bliver udtrykt, og så sammenligner biomarkørernes udtrykkelse med hensyn til en histologiscore. I work package 2, der skal vi så finde ud af, hvordan fungerer det så i praksis, et praksissetup fra seed transfer til slagt. Og i forbindelse med lusetællinger fra fiskeærling, så tager vi også svaberprøverne. Og man kan sige, at så kommer prøven ind på laboratoriet, hvor vi undersøger ekspressionen af forskellige biomarkører, vi har valgt ud. Og det bliver udsat for mange forskellige stress i løbet af sådan en udsættelse, både for vejr og vind og patogene organismer. Og det vi håber på i fremtiden, det er, at med baggrund af vores udvalgte biomarkører, det er så, at vi kan korrelere det med nogle af de parametre, vi har direkte relateret til den enkelte fisk. Det kan være lusetrykket på fisken, AGD-scoren eller andre gillanormaliteter. Vi måler også konditionsfaktoren, condition factor, og så også scale og skin damage. Vi har også andre faktorer, vi kan koble på, miljømæssige og operationelle data, som vandtemperatur, salinitet, strøm, vejrforhold og opløst oxygen eller algeopblomstringer. En anden ting, det er operationelle data. Der kan vi gå ind og undersøge mortalitet, vækstrater, foderoptag, tilstedeværelsen af patogene organismer, aflusninger eller vaccinationsstatus. Og ved hjælp af maskinlæring håber jeg på, at vi kan lave nogle prædiktive biomarkører, som kan være et værktøj for fiskehelse og kan give rapporter til opdrætsindustrien. Og man siger, generelt så får vi også bare, hvad hedder, viden om immunsystemet i fisk, som er meget vigtigt, hvis man skal bekæmpe de bagvedliggende problemer, altså forstå biologien, den relevante biologi til at bekæmpe de problemer, der er med hensyn til fiskehelse. Ja. Takk fyri eina sera áhugaverda framløgu. Møguleikin fyri at flyta okkum til okkurt meira objektivt, sum kann geva okkum ávaringar um møguligar trupulleikar tíðliga, er sera spennandi. Næsta fyrilesturin stendur Jonnard Eysturskaði fyri. Heitið á fyrilestrinum er Bakkafrost um fiskavælferð. Jonnard er leiðari á lívfiskastøðini hjá Bakkafrost og stendur á odda fyri lívfiskaarbeiðinum har. Áðrenn Jonnard fór at starvast á Bakkafrost, starvaðist hann í fleiri ár sum granskari á fiskaaling. Jonnard er útbúgvin verkfrøðingur í biotøkni og hevur ein PhD í proteinkemi frá NTNU í Norra. Jonnard var við til at stovna granskarasetrið Inova, sum í dag húsar nógvum granskingarvirksemi á sínum starvsstovum. Ger so væl, Jonnard. Eg skal tosa eitt sindur um føroyska fiskin og fiskavælferð. Tað er soleiðis, at vit hava pittmerkt rættiliga nógvan fisk, og tað er farið út á ymisk aliøkir í Føroyum, og so hyggja vit eftir pittmerkini aftur, tá í samband við fellu, og tá ið vit taka fisk inni á Glyvrum í Runavík. So har skráseta vit so fellu, og hvørt felli er tengt at einum ávísum fiski, so øll pittmerkini verða skrásett. Og út frá pittmerkinum, so síggja vit, um tað er ein ávís familja, sum vit hava fatur í. So út frá pittmerkinum, so síggja vit individ, men vit síggja eisini familjusamanhang. Og so í samband við, at vit taka pittmerkini úti á feltinum, so taka vit eisini hjartasýni, bæði til virusmongd og til hjartaskaða. Og so taka vit eisini eitt DNA-sýni. Hetta er so fyrstu úrslitini, sum eg vil vísa tykkum. Hetta er so baserað upp á 4609 pittmerkir. Har vit til høgru síggja fisk, sum yvirlivir væl. Har er lítið felli, og so til vinstru, har síggja vit stórt felli, og har eru fáir fiskar, sum yvirliva. So vit kunnu deila tað upp í familjur og síggja, at ávísar familjur klára tað nógv betri enn aðrar klára tað. So út frá hesum her, so kunnu vit siga, at, ja, men, tað eru tær bestu familjurnar, sum vit vilja arbeiða víðari við, meðan tær vánaligu familjurnar, tær sum ikki klára seg serliga væl, tær taka vit so burtur úr kynbóluarbeiðinum. Hetta er so tað, sum vit gera við sjónum. Tað vil siga, út frá hesum her, so hava vit cirka 250 til 300 familjur, so vit út frá felli og yvirlivilsi kunnu siga, hvat familjur klára seg best. Men eisini hjartastatus og í forhold til, hvussu hjartað sær út í forhold til virusmongd og hvussu stórur skaðin er á teimum ymisku fiskunum. So kann man spyrja seg sjálvan, hví doyr fiskurin? Akkurát í hesum førinum, so er tað kanska mest CMS, sum ger seg galdandi. So velja vit at gera nakrar royndir á Vesu í Norra, har sum vit senda fisk yvir, og so útseta vit fiskin fyri smittu á Vesu í Norra, og vit hava valt hesar fýra ymisku sjúkurnar. Tað er IPN og PD og HSMI og CMS. Út frá hesum figurunum, so síggja vit eitt typiskt forløp her, sum tú smittar fisk við eini sjúku, og so byrjar tað so spakuliga at doyggja, og so flatar tað út til síðst. Og í akkurát í hesum førum, so síggja vit, at her er sirka 50% av fiskinum deyðir. Og hetta er sirka umboð frá 300 familjum, sum eru testaði akkurát við hesari smittuni. Men vit síggja til vinstru her beint, at tað eru familjur, sum slett ikki doyggja, tað vil siga, her er einki felli. Og so síggja vit familjur til høgru, har sum stórur partur av fiskinum ikki tolir akkurát hesa smittuna. So aftur her kunnu vit siga, at tað er tengt at familjum og tengt at genetikki, at vit síggja, at tað eru ávísar familjur, sum eru nógv meira robustar í forhold til hesa smittuna enn aðrar eru. Út frá hesum yvirlivarum og deyðum fiski, so kunnu vit genotypa fiskarnar og síggja, hvussu væl ávísir snippar ella ávísar genotypur eru tengdar at yvirlivilsi ella felli í akkurát hesari royndini. Og út frá tí kunnu vit so finna snippar, sum eru korreleraðir til yvirlivilsi, og tískil finna QTL-markørar, sum vit kunnu arbeiða víðari við í okkara kynbótaarbeiði í Føroyum. Tað er soleiðis, allir hesir fiskarnir, sum vit hava sett út á sjógv, hava eisini, vit hava akkurát somu familju uppi á landi í Føroyum, so vit kunnu fara aftur til tær somu familjurnar, og so síggja vit, at tað eru hesar familjurnar, sum vit skulu arbeiða víðari við, meðan tær, sum hava stórt felli, ja, men tær vilja vit ikki taka víðari inn í kynbótaarbeiðið. Hetta er í forhold til QTL-IPN og IPN-royndina, sum vit gjørdu á Vesu. So hava vit eisini gjørt aðrar royndir, til dømis eina PD-roynd, sum vit eisini hava gjørt, og tá síggja vit eisini felli her út til høgru, at at byrja við, so er lítið felli aftan á smittuna, men so aftan á nakrar dagar, so byrjar fellið at økjast, og til síðst, so síggja vit eina sovorðna kurvu her, sum tað flatar út, og ikki meira fiskur doyr. Og aftur her kunnu vit deila tað upp í deyðar fiskar og livandi fiskar, og so koyra hesar her genetisku analysurnar fyri at finna út av, hvat fyri snippar ella genotypur eru tengdar at yvirlivilsi hjá fiskinum. So fara vit víðari til tí eina aðra roynd, sum vit eisini hava gjørt á Vesu í Norra, har sum vit útseta fiskin fyri hjartakloning, ella tí smittuni, sum er PMCV-virusið. Og so akkurát í hesari royndini verður hvørt tað einasta individ sproytað simpelthen við sjúkuni. Og so aftan á eina tíð, aftan á nakrar vikur, so tekur mann sýnir frá fiskinum. Og tað er serliga til viruskanningar og eisini til hjartaskaða, hyggja eftir, hvussu tað er fordeilt, bæði upp á familjur, men eisini upp á individir. Tey fyrstu úrslitini her beint, síggja vit her beint, at virusmongdin eisini er tengd at familjum, at tað eru ávísar familjur, sum er x-aksin her beint, at vit síggja, at tað eru ávísar familjur, sum klára seg øgiliga væl, og virusmongdin er uppi eftir y-ásanum, at tær familjurnar, sum eru til vinstru, ja, men tær tola væl virusið, og kanska klára at niðurbróta tað, meðan hinar til høgru eru minni resistentar og tískil fáa eina størri mongd av virus og klára ikki at standa ímóti. Og so hava vit eisini tikið hjartaskaða við. Her er ein mynd av hjartaskaða. Her síggja vit, at score 0, tað er, at tað er eingin hjartaskaði. Og so 1, har er eitt sindur av hjartaskaða, og 2 er so eitt sindur meir, og 3 og 4 er so stórur hjartaskaði. Og aftur her síggja vit, at tað eru nakrir fiskar, sjálvt um teir fáa akkurát somu innsproyting av sjúkuni, ja, men so fáa teir ikki hjartaskaða. Og aðrir fáa eitt lítið sindur hjartaskaða, og so nakrir fáa stóran hjartaskaða. So aftur her kunnu vit deila tað inn í individir og upp í familjur, og síggja, at tað eru summar, sum klára seg betri enn aðrar. Og her hava vit so eina mynd av, hvussu tað korrelerar, altso hvussu virusmongd korrelerar til hjartaskaða. At tað fyri 1, 2 og 3, vit síggja tað, at, ja, fyri lítlan hjartaskaða hava vit lítið av virus, og fyri stóran hjartaskaða, sum er 2, 3, 4, ja, men so hava vit stóra mongd av virus í hjartanum hjá fiskinum. Ja, hatta er fyri so vítt úrslitini, sum vit eru komin til inntil víðari, og tað, sum gongur fyri seg akkurát nú, tað er at samanbera bólkarnar, hyggja eftir gentypunum í fiski, sum hevur lítlan hjartaskaða og stóran hjartaskaða, og eisini at samanbera virusmongd, soleiðis at mann samanber tann fiskin, sum hevur stóra virusmongd í sær, og tann, sum hevur lítla virusmongd í sær, og tískil kann finna út av, um tað eru nakrar gentypur, sum ganga aftur í tí fiskinum, sum klárar seg betur. Og út frá hesum kunnu vit so finna teir fiskarnir, sum eru mest robustir og yvirliva eina tílíka smittu. Vit hava eisini arbeitt við HSMI ella PRV, og vit eru júst nú í ferð við at gera smitturoynd akkurát við hesum. Og vit eru kanska ikki komin líka langt í hesum, sum vit eru við hinum smittunum. Men hetta verður tað sama, at tú hyggur eftir virusmongd og hjartaskaða, og so hyggur tú eftir, um tú hevur nakrar genetiskar markørar, sum tú kanst korrelera til yvirlivilsi ella betri heilsu hjá fiskinum. So alt hetta her gera vit fyri at niðurseta fellið og fáa eina betri heilsu og fáa eina betra um hjartaheilsuna hjá fiskinum. Ja, eg haldi, hetta var tað. So niðurstøðan er líkasum, at vit gera hetta kynbótaarbeiði fyri at betra um yvirlivilsi hjá fiskinum og vónandi niðurseta fellið. Og sjálvandi betra um heilsuna hjá fiskinum. Ja. Eg haldi, hetta var tað. Takk fyri. Takk fyri, John Nard. Og tað var sera áhugavert at hoyra teg greiða frá lívfiskaarbeiðinum. Og ótrúliga áhugavert at síggja, hvussu ymiskt tær ymisku familjurnar klára seg. So tað verður spennandi at fylgja lívfiskaarbeiðinum hjá Bakkafrost. Nú kemur ein framløga við heitinum Fiskaheilsubarometrið, og verður tað Debes Christiansen, mílalívfrøðingur, sum fer at greiða frá. Debes er granskari og leiðari á Heilsufrøðiligu starvsstovuni, og hann hevur í mong ár staðið á odda fyri patologisku kanningarstovuni hjá Heilsufrøðiligu starvsstovuni, har hann hevur ment hættir at kanna fiskasjúkur. Hetta virðismikla arbeiði er týðandi partur av góðu gongdini í føroysku alivinnuni seinastu mongu árini. Debes er væl kendur í alivinnuni og í aligranskingarheiminum, bæði her heima og úti í heimi. Og í fjør gjørdist Debes heimskendur, tá hansara arbeiði á fiskasjúkuøkinum kundi gera nyttu í koronasamanhangi. Og so ótrúliga væl uppiborið bleiv Debes kosin ársins føroyingur 2020, eins og hann fekk ársins miðlaheiðursløn frá Granskingarráðnum í 2020. Ger so væl, Debes. Og takk fyri, eg eri boðin við til hesa seansuna um framtíðar alivinnu í Føroyum. Og eg ætlaði at taka ein lítlan brellbita um tað, sum út frá okkara sýnshorni er um fiskaheilsustøðuna í tí føroysku alivinnuni. Og hvis vit hyggja eftir alisøguni eitt lítið sindur, so síggja tit hesa svørtu linjuna her, sum vísir okkum, hvat ið framleiðslan hevur verið, síðan alivinnan byrjaði tá einaferð í fýrsunum. Og tað hevur verið ein brakandi suksesssøga fyri føroyska samfelagið og føroyska alivinnuna, og tó hava tað so verið nøkur bakkast á vegnum, her mitt í hálvfemsunum og mitt í nullunum, og í seinastu árini so hevur tað verið ein viss stagnatión í vøkstrinum í alivinnuni. Og taka vit fyrst bakkastið, sum var tá mitt í hálvfemsunum, so var tað fyrst og fremst bakteriusjúkurnar, sum gjørdu um seg í alivinnuni, og ikki fyrr enn man fekk koppingarevnir at basa hesum sjúkum, so kundi alivinnan aftur taka dik á seg. Tað gjørdi hon so fram til 2000, tá so ein nýggj hóttafall rakti alivinnuna, og tað var ILA-sjúkan, og sum tit síggja á kurvini, so var tað ein markant reduktión í vøkstrinum í føroysku alivinnuni. Nógvir fóru á húsagang. Men alivinnan, hon fótaði sær skjótt aftur, og har kom ein stórur vøkstur á tey fylgjandi árini. Men tey síðstu 5, 8, 10 árini, so hevur tað verið ein stagnatión, og ein av størstu trupulleikunum í tí stagnatiónini, tað er laksalúsatrupulleiki, vit hava. Men har eru eisini aðrar sjúkur, sum gera seg galdandi í alivinnuni aftur, sum eg ætli mær, og tað verður tað, sum eg fyrst og fremst komi at tosa um her í dag. Og at tað framvegis er ein størri og størri útfordring í alivinnuni, síggja vit her yvir, hvussu fellið hevur verið, aftan á fiskurin er settur á sjógv. Tað hevur faktiskt verið ein javnt hækkandi felli, líka síðan hóttafallið av ILA. at hvar ið fellið lá undir 5% tey fyrstu árini, og nú er tað við at raka 20% fellið, tað vil siga, ein út av hvørjum fimm laksum, sum verður sett á sjógvin, doyr, áðrenn hann kemur til slátur. Og tað er absolutt ein fiskaheilsu-, ein vælferðartrupulleiki, men eisini ein økonomiskur trupulleiki hjá ælarunum. Og sum eisini ælararnir í dag arbeiða hart við at fáa broytt og fáa hasi tølini her at síggja betri út. Tær sjúkur, sum eg ætlaði at tosa um her í dag, tað eru nakrar av teimum kendu virussjúkunum og kanska onkur nýggj, sum vit ikki hava hoyrt um fyrr. Og so ætlaði eg líka at taka aftur í nakrar av teimum gomlu bakteriellu sjúkunum. Tann fyrsta er tann, sum kallast fyri BKD. Hon var ein sera stórur trupulleiki her í hálvfemsunum, sum tit síggja á teimum reyðu stabbunum her. Har var stórt sæð øll alibrúk fingu hesa sjúkuna, og tað var munandi felli av teimum. Men tá ið alivinnan bleiv umskipað aftan á ILA-farsóttina, so hvarv henda sjúkan, og vit hava faktiskt ikki sæð nakað til hana næstan síðani, bara nakrar sporadiskar ávísingar. Ikki fyrr enn nú tvey, trý tey síðstu árini, at vit aftur síggja, at tað faktiskt er komin eini tvey, trý reell útbrot um árið. Hyggja vit so eftir furunkulosi, so var tað koppsetingin, sum basti henni tá í hálvfemsunum, og vit hava so ikki sæð hesa sjúkuna aftur í føroysku alivinnu. Vit hava sæð tað, sum eitur atypiska furunkulosi, ymsastaðni, bæði á smoltstøðum og á sjónum. Men í 2019 fingu vit fýra útbrot av furunkulosi, og man hevur ikki 100% staðfest, hvat orsøkirnar vóru. Man veit í hvørt fall, at tað nokk ikki er ein nýggjur variantur, sum umgangur koppingarevni. Sannlíkt hevur tað verið immunverjan, tað var stórur laksur, sum hevur verið niðursett, og koppingarevnið hevur ikki riggað so væl tá. Men tað kann eisini hava verið orsakað av, at koppsetingin hevur verið vánalig, at tað hava verið nakrir tekniskir trupulleikar undir koppsetingini. Fara vit so til ein gamlan kenning her, sum eitur IPN, infectiøs pankreasnekrosis, so er hon útbreidd um alla verðina. Tað er ofta sera stórt felli í startfóðringini á smoltstøðunum, og IPN er ein sera harðførur virus, sum er ómetaliga ringur at sleppa av við, hvis hann fyrst er komin inn á eina smoltstøð. Tey seinnu árini hevur mann fingið fatur í tí, sum eitur IPN-QTL-rogn. Tað eru rogn, sum er framald við høgum mótstøðuføri ímóti IPN. Og tað hevur eisini verið við til at minka um IPN-útbrotini markant, bæði uttanlanda og í Føroyum. Og sum tit síggja her, so hava vit søguliga havt IPN á stórt sæð øllum smoltstøðum. IPN-QTL-rogn hava minkað munandi um fellið, men allíkavæl er tað nú hesa seinastu tíðina, á tross av IPN-QTL, verið fleiri útbrot á smoltstøðunum, og tað er tekin um, at tey rognini, sum mann hevur keypt sum IPN-sertifiseraði, at tey ikki hava livað heilt upp til standard. Ein sjúka, sum í Norra verður mett at vera tann mest álvarsama sjúkan, er hjartaklovningur, ella CMS, og ein stórur trupulleiki við henni er, at hon rakar serliga slaktikláran laks, fiskur, sum er komin til tøku, so tað er ein dýr sjúka, tá ið fellið hækkar í so stórum fiski. Men seinnu árini vísir tað seg, at hon eisini hevur verið staðfest í nýliga útsettum fiski, so dynamikkurin er broyttur tey síðstu árini. Rognaframleiðararnir eru eisini farnir í gongd við at menna CMS-QTL-rogn, men har er mann ikki komin nær so langt sum við IPN-QTL-rognum. Hyggja vit eftir føroysku søguni, so síggja vit, at CMS, ella hjartaklovningur, var ein stórur trupulleiki tá í hálvfemsunum og heilt fram til ILA-tíðina, men eftir at alivinnan var umskipað í kjalarvørrinum á ILA, so síggja vit, at CMS hevur verið heilt burtur í nógv ár. Men tað sær út sum um tey seinnu árini, at CMS-trupulleikin er vaksandi og er serliga avbjóðandi til dømis í samband við stress og mekaniskar lúsaviðgerðir og annað, sum stressar fiskin. Hyggja vit eftir ILA, so høvdu vit ILA-epidemiina í nullunum, fyrstu nullunum her, og tá ið vit umskipaðu, ein strategi við at umskipa alivinnuna var at koppseta móti ILA, og tað hava vit so gjørt her í Føroyum síðan tá. Og tað einasta, stórt sæð tað einasta, vit hava sæð í alivinnuni, er tann ikki sjúkuelvandi HPR0-varianturin, sum vit finna bæði í lívfiski, á smoltstøðum og á sjónum, og faktiskt í rættiliga stórum nøgdum. Tó hava vit havt tvey ILA-útbrot, eitt lítið eitt í 14, sum var í faktiskt slaktiklárum fiski, so tað bleiv ikki eitt egentliga útbrot, men í 16 høvdu vit eitt reelt útbrot av ILA aftur, og síðan tá hevur tað verið friður. Ein onnur sjúka, sum mann í Noregi hevur havt nógv stríð av, tað er HSNB, ella hjarta- og skelettvøðabruni. Og hann hevur mann kent í Noregi síðan síðst í hálvfemsunum. Tað er serliga tá fyrsta árið fiskurin er komin á sjógv, at mann sær HSNB, men tað er eisini staðfest í lívfiski og í smolti. Fellið varierar, er ofta ikki stórt, men tað kann vera høgt. PRV1, ella Piscine reovirus, er orsøkin til HSNB, og nýggjastu granskingar benda á, at mann hevur ein meira og minni sjúkuelvandi variant av hesum her virusinum. Rognaframleiðarar eru eisini í gongd við at menna HSNB QTL-rogn, og har er mann heldur ikki komin heilt á mál enn. So hyggja vit eftir teimum føroysku tølunum, so hava vit ávíst henda virusin í rættiliga stórum nøgdum eisini, í summum førum, líka síðan vit byrjaðu at kanna fyri hetta her. Men tað er ikki fyrr enn tvey tey seinastu árini, at vit hava sæð klinisk útbrot á HSB, og frá 19 til 20 sær tað út, sum um tað hevur verið ein vøkstur í tølum av HSNB-útbrotum. Tann síðsti virusin, eg ætli mær at tosa um her í dag, tað er tann, sum eitur laksapox, ella poxvirus. Tað er ein DNA-virus, sum setir seg í toknirnar, og mann hevur kent henda virusin síðan einaferð mitt í hálvfemsunum í Norra. Og har hevur mann havt sera stórt felli, serliga undir startfóðring, men eisini í størri smolt. Og RAS-smoltstøðir hava størri vanda við at fáa hesa sjúkuna. Hyggja vit at teimum føroysku tølunum, so síðan vit byrjaðu at kanna her í 2014/15, so hava vit sæð poxvirusin á øllum smoltstøðum, og í summum førum hevur tað verið forbundið við økt felli og markant økt felli eisini. So samanumtikið, ja, men so hava vit nakrar sjúkur, av hesum sjúkunum hava vit ikki teir serliga stóru trupulleikarnar av longur, ella í dag. Men CMS er absolutt ein sjúka, sum er í vøkstri í Føroyum. HSNB sær kanska eisini út til at vera tað. BKD er eisini komið aftur, men bara á einum munandi lægri nivoi enn tað var fyrr í tíðini, og lat okkum vóna, at tað verður har. Og so er tað aðrar sjúkur, sum vit ikki hava markant stórar trupulleikar av, men tó hava vit í førum trupulleikar av teimum. Venda vit so aftur til hesa her gongdina í fellinum í Føroyum, sum eg vísti í áðni, ja, men so er ein av strategiunum hjá ælarunum at fáa vent hesi kurvini, so bæði heilsustøðan og økonomiurin hjá ælarunum, heilsustøðan hjá laksinum og økonomiurin hjá ælarunum verður bøtt. Og ein av teimum fremstu strategiunum, sum ælararnir brúka í dag, tað er at æla stórsmolt. Og vit síggja her innan fyri tey síðstu fimm árini er djøgsti vøksturin á smolti, sum fer á sjógv, vaksið frá 150 gramm upp ímóti 300 gramm. Og í einkultum førum, so hevur mann sett smolt yvir 1 kilo á sjógv, og tá hevur tann fiskurin verið tøkuklárur longu aftan á 8, 9 mánaðar. So tað er ein fantastisk menning innan fyri tað. Men er tað so uttan trupulleikar at fara at økja um framleiðslutíðina uppi á smoltstøðunum í mun til á sjónum? Og her havi eg eitt dømi, og eg havi nevnt hetta fyrr, sum eg havi sæð hetta fyrr, at kann stórsmolt og RAS smoltstøði vera ein vandi fyri at spjaða ILA? Og tað, sum vit vita, tað er, at tað er HPR0, sum er stamfaðirin til HPR-del, tað henda mutatiónir, so fer hann frá at vera ikki sjúkuelvandi til sjúkuelvandi, og vit vita tað, at HPR0 finnist í øllum framleiðsluumfarum í Føroyum. Og taka vit so hetta dømi frá ILA-útbrotinum í 2016, tá varð smoltið sett á sjógv aftan á 12 mánaðar, og 5 mánaðar aftan á fiskurin varð settur á sjógv, tá fingu vit eitt ILA-útbrot. Tað vil siga tað, at eitt ella annað stað frá 0 til 5 mánaðar er HPR0 muteraður til HPR-del. Hann kann eisini hava verið muteraður uppi á smoltstøðini, tað vita vit ikki. Og hvis vit hugsa okkum, at hesin her fiskurin hevði verið framleiddur í einari smoltstøð, sum framleiddi stórsmolt, so kundi hetta jú verið scenariið, at HPR0 muteraði til HPR-del á smoltstøðini, so tá fiskurin varð settur á sjógv, so tók hann mutatiónina við sær, og Man kundi hugsað sær, at hesin fiskurin bleiv settur út á fleiri aliøkir og harvið spjaddi ILA út á fleiri aliøkir. Hetta er ikki bara eitt tonkt eksempel, og í Norra eru tað fleiri og fleiri dømir um, at tað er ein samanhangur millum HPR0 á smoltstøðunum og so HPR-del úti á sjónum. Og í 2015 hevur man eitt dømi um eitt rassanlegg, sum leveraði smolt til fýra aliøkir, og tey øll fýra fingu ILA, og tað var tann sami HPR0-varianturin, sum var muteraður. Og í 15, 16, 17 og 18 hevur man líknandi dømir í Norra, og eg havi ikki tey síðstu tølini, men har eru eisini ábendingar um, at í 19 og 20 er tað sama hent. So tað er avgjørt stórur fyrimunur við at framleiða stórsmolt. Vit stytta um framleiðsluna á sjógvi, og harvið minka vit um vandan av lúsavandan, og vit minka um aðrar sjúkur. Men øvugt, so kunnu vit økja vandan um eitt nú at HPR0 muterar til HPR-del og harvið spjaða ILA. Og tað, sum eg síggi sum ein stóran útfordring, trupulleika, tað er, at eitt tað viktigasta amboðið á sjónum var at hava brakklegging ímillum framleiðsluumførini, soleiðis at mann kundi fáa ruddað upp úti á fjørðinum. Á øllum smoltstøðum við rassanleggum hava vit kontinuerliga framleiðslu, og har er potentiali fyri, at smittur kunnu byggja seg upp og fjala seg. Takk fyri. Takk fyri, Debes. Hatta var ein sera tankavekjandi framløga, og vónandi finna vit loysnir til hesar avbjóðingarnar. So er næstseinasta framløga á skránni. Tað er Esbern Patursson, ið starvar sum lívfrøðiligur mennari á Hidden Fjord, sum leggur fram. Heitið á hansara framløgu er Hidden Fjord um fiskavælferð. Esbern er verkfrøðingur og hevur lisið master á DTU. Masterverkætlanin, sum hann gjørdi saman við Fiskæling, snúði seg um ávirkanina av æling á harðbalnum økjum á lúsastovnsdynamikk. Hann hevur seinastu árini starvast hjá Hidden Fjord, har hann hevur ábyrgdina av lúsastrategiini hjá teimum. Ger so væl, Esbern. Ja, takk fyri tað. Eg skal hava ein fyrilestur, sum eitur Hidden Fjord um fiskavælferð. Eg ætli mær at snakka eitt sindur um, hvussu tað gongur við fiskavælferðini hjá Hidden Fjord, og hvat vit arbeiða við viðvíkjandi fiskavælferð. Tað verður mest um laks á sjónum. So fyrst er grundhugsjónin hjá Hidden Fjord her. Vit hava nøkur virðir, sum eru at ala burðardygt, at vera álítandi og opin, at vera nýskapandi og vísa fíggjarligt varsemi. So nøkur mál, sum er at gera okkara til, at aliøki Føroyar verður útnyttað til fulnar, framleiða heimsins besta laks og vera gott arbeiðspláss. Og í øllum hesum her er fiskavælferð øgiliga grundleggjandi. Góð fiskavælferð, hon krevur eina góða leiðslu og nærløgd starvsfólk frá rogn til tøku, og eitt nøktandi tal av starvsfólkum er av stórum týdningi. So er tað gott við einum menningartoymi, altso fólk, sum hava hug, sum hava tíð at hugsavna seg. Tað er øgiliga viktigt, halda vit. Og hjá Hidden Fjord siga vit ofta, at tað er øgiliga stutt frá tanka til gerð. Hidden Fjord byrjaði á Skálafjørðinum í 84, flutti út á harðbalna æling í Gøtuvík í 88, sum var eitt øgiliga stórt stig tá. Og halda framhaldandi somu kós, at vit fara meira og meira út á harðbalna æling. Hetta gevur reinari botn, minni lús, færri algur, frískari fisk og alt í alt eina betri fiskavælferð. Eg tori við øgiliga stórari vissu at siga, at aliøkini hjá Hidden Fjord eru millum heimsins harðbalnastu. Ein góð fiskavælferð, hon sæst aftur á átunum og á fellunum hjá laksinum, so tað sigur seg sjálvt, at ein fyritøka, sum arbeiðir við at framleiða laks, hon má hugsa nógv um fiskavælferð. Men sum okkara góði djóralækni sigur, so er tað sum regul góð økonomi í fiskaheilsu, men tað er ikki altíð góð fiskaheilsa í økonomi. So hetta haldi eg er góð orð, og man má seta tíð og orku av til at arbeiða við fiskavælferð. Tað hava vit lært á tann harða mátan, kann man siga, í Føroyum. Og fyri at tryggja framhaldandi vøkstur og burðardygd í alivinnuni, so er tað øgiliga viktigt við vælferð og at vit hava eitt nøktandi myndugleikaeftirlit og at tey hava nøktandi heimildir. So ætli eg at fara eitt sindur inn á fellið. Fellið í Føroyum er uppadgangandi, tí tað verið fleiri tey síðstu árini. Og fellið er Altso, tann stóri drivarin er lúsin, men og fellið er so av allari handfaring, sum kemur burtur av hesi lúsini. So tá man snakkar um fiskavælferð, so má man snakka um lús í dag. So eg ætlaði líka at taka strategina hjá okkum, sum er, sum nevnt, at ala á harðbalnum økjum, og annars ein fyribyrgjandi strategi, har vit stytta tíðina á sjónum, hava stór smolt, skjótan vøkstur, brúka reinkilsir, kenna øgiliga væl okkara aliøkir og stovnsdynamikkina av lúsini á teimum økjunum. So vit kunnu leggja øgiliga væl til rættis og strategisk útseting, so vit seta færri laksir har, sum vit hava trupulleikar við lús. Probiotika, og so arbeiða vit fyri eini hóskandi strangari lúsakunngerð. Og um neyðugt, so brúka vit kemiskar viðgerðir. Hetta er ein broyting, sum hendi einaferð her, og í 16 høvdu vit sum fyrsta høvuðsmál í lúsastríðnum, tá fyribyrgingin ikki riggar meir, at vit brúka ongar kemiskar viðgerðir, og næst, at vit handfara laksin so lítið sum møguligt. Broytingin er so, at vit hava býtt um upp á hesi bæði, so at vit vilja heldur geva eina kemiska viðgerð enn at handfara laksin. Og tað sæst aftur í fellinum. Fellið er farið nógv niður tey síðstu árini, og í 2020 er tað rekordlágt hjá okkum. Og tað er serliga týðiligt, tá man hyggur eftir stórum fiski, tá er fellið sera lágt. Hvis vit fara sindur nærri inn á tey einkultu økini hjá okkum, so er hetta tann absolutti problemfjørðurin hjá okkum, tá tað kemur til lús, Sørvágur. Men vit síggja, at síðstu fýra útseturnar hava vit klárað at minka talið av lús øgiliga nógv, og síðst høvdu vit einki brot á lúsakunngerðina, samstundis sum at fellið av stórum laksi er minkað. Allar viðgerðir eru vístar her í talvuni, og vit hava forskelligar viðgerðir inni her í Sørvági, men sum hyggur eftir samlaða, so minka vit øgiliga nógv um tær eisini. So vit klára at minka um lúsirnar og fellið og viðgerðirnar. Tað er millum annað við at minka um talið av laksi í Sørvági. Í Vestmanna, her hava vit øgiliga lítið av lús, men niðurgangandi, og sera lítið av felli av laksinum, eingi brot, og bara hending av viðgerðir av laksinum. Og tær viðgerðirnar eru faktiskt allar til móti seiðalús. Miðvágur, sindur tað sama, framliga lítið av lús, eitt brot, eitt sindur av felli í 18 av einum AGD-útbroti, men annars sær tað øgiliga gott út. Eisini hending av viðgerð og mest móti seiðalús. Velbastaður, har er lítið av fiski, men relativt lítið av lús, tvey brot, sindur svingandi felli. Og aftur er meginparturin av viðgerðini er móti seiðalús, og tær eru fáar. Víkar er so eitt royndarøki við einum ringi, so er øgiliga lítil laksur. Har var eitt sindur av lús, vit fungu trý brot, men fellið var øgiliga lítið. Tvær viðgerðir vóru so neyðugar, men vit vænta at gera tað nógv betur til næstu ferð. So eitt sindur um matarlystin hjá laksinum. Vøksturin hjá Hyrnufjørð sær soleiðis út. Hann gongur øgiliga nógv upp tey síðstu árini. Og vit seta met nærum hvørja ferð. Og higartil í 2021 er TGC í miðal 4,1, sum er øgiliga høgt. Og tað er serliga at, ja, vit brúka øgiliga nógva orku upp á fóðringina. Og hesin góði vøksturin saman við eini høgari smoltvekt ger, at fiskurin er øgiliga stutta tíð á sjónum hjá okkum. Hann er undir 11 mánaðar í miðal á sjónum. Tað førir hesa broytingina við sær, at fiskurin er nógv styttri á sjónum, og harvið verður nógv styttri ímillum økishvíldirnar, og tað minkar munandi um lívfrøðiliga váðan og økir um fiskaheilsuna. So eitt sindur til sjúkustøðuna hjá okkum. Hetta er so sjúkuyvirvøkan, hetta er tal av sýnum, vit senda inn til heilsufrøðiligu. Tað hevur ligið um nakað undir 1000, og so fór tað nógv upp í 18, tá vit høvdu hetta AGD-útbrotið, og so eftirfylgjandi hava vit kannað øgiliga nógv fyri at tryggja, at tað ikki hendi aftur. Afturat hesum, so er hvørt sýni í dag nógv fleiri bakteriur, so sjúkuyvirvøkan er ment øgiliga nógv. Hetta er so allar ávísingarnar hjá Hyrnufjørð síðan 2007. Vit síggja, at tað blíva fleiri, men tað er serliga tí, at vit kanna nógv meira. Men hetta er alt ávísingar, sporadiskar og einki sjúkuútbrot. Tað einasta sjúkuútbrotið, vit hava havt síðan 2007, er AGD-útbrotið í Miðvági í 18. Og eftirfylgjandi var tað tað, vit kannaðu serliga nógv fyri tey næstu árini. So nevndi eg, at tað er stutt frá tanka til gerð hjá Hyrnufjørð, so ætli eg líka at vísa reaktiónina upp á, at tað er AGD-útbrot. Vit mentu eina nýggja kanningarmetodu til staðfesting av AGD saman við heilsufrøðiligu. Vit sendu fólk frá Hyrnufjørð til Tasmanien og síggja, hvussu tey arbeiða við AGD har. Vit gjørdu eitt ferskvatnsbasseng í Miðvági við tilhoyrandi pumpustøð og lufting at viðgera við. Og vit fingu fólk frá Tasmanien til Føroyar at ráðgeva okkum um hetta her. Og gjørdu royndir við hydrogenperoksid móti AGD. Líka nevnist er AGD-yvirvøguna, har sum vit hava ment eina metodu at kanna fyri AGD í lúsavatninum, heldur enn at skava 10 fiskar. Og korrelatiónin millum hesi bæði vísti seg at vera øgiliga góð, so hetta er ein øgiliga smidligur, lættur máti at kanna AGD fyri. Hetta er ferskvatnsviðgerðin hjá okkum. Tað er ferskvatnsbasseng. Fiskur verður pumpaður yvir í eitt tøkubúr í ferskvatnsbassenginum, soleiðis at hann smidliga kann treingjast úr aftur í bassenginum. Og hetta er luftarar, tit síggja her, at halda vatnkvalitetin uppi. So ætli eg at nevna nøkur onnur dømi upp á vælferðarmenning hjá Hidden Fjord. Vit hava heilsukanningar av laksinum. Vit hava kannað ein 2200 laksir higartil fyri alt møguligt. Millum annað hava vit hugt eftir eygunum hjá laksinum, gjørt ein skala har, so síggja, um eyguni eru ljós ella myrk. Og teoriin aftan fyri tað er, at ein fiskur, sum er dominerandi, ella so vil vísa, her komi eg, hann hevur nøkur ljós eygu, meðan ein, sum er meira, vil fjala seg burtur, hann hevur myrkari eygu. Og vit síggja, at tað korrelerar við skaðar á fiskinum. Teir, sum hava myrkari eygu, hava fleiri skaðar, og teir eru minni í vekt enn miðal í ringinum, teir, sum hava myrkari eygu. Og her síggja vit, at teir, sum hava nógv katarakt í eygunum, afturat at hava myrk eygu, viga heili 17 prosent minni enn hinir fiskarnir í ringinum. So hetta er nakað, man kann hyggja nógv nærri at. Nú var bara snakk um fisk á sjónum, men vit hava arbeitt nógv við vælferð á fútakletti. Góðskan er góð, fellið er lágt, og smoltini hava gott vakstrarpotential, tey eta øgiliga skjótt, aftan á tey eru farin á sjógv. Og útsetingarfellið er minkað nógv tey síðstu árini, tað er eitt sindur svingandi, men í 2020 hava vit tað lægsta nakrantíð. Millum annað hava vit ment eina nýggja metodu at fáa smoltini á sjógv. Tey koma í tangabili og verða sett á rørleiðing á aliøkinum. So fara tey gjøgnum rørið út á ringarnar. So geva smoltini, og sjógvur verður so pumpaður inn í rørið fyri at stýra ferðini, og ilt verður tilsett á vegnum har og aftur har. Hetta rørið var ein 1000 metrar langt, men vit hava pumpað fisk heilt upp til, eg haldi, 1300 metrar. Hetta er ein øgiliga lagaligur máti at fáa smoltini á sjógv á, og lítið stress, tað sæst týðiliga á smoltinum her, tey svimja beint í djúp. Á Fútakletti hava vit eisini fingið Harry Bergsson heim at arbeiða við svimjirespirometri. Har sum man svimur fisk í ein svimjitunnel, eitt sindur sum man hevur fólk á rennibandi, so kann man royna, hvussu hart rák klára hesi smoltini undir øllum møguligum givnum umstøðum. Og hetta er øgiliga týdningarmikið, tá vit arbeiða so harðbalnum aliøkjum. So nøkur fá orð um reinkilsini. Vit hava arbeitt nógv við reinkilsinum, við menning, og vit hava fingið fellið niður tey síðstu tvey árini. Tað er millum annað við at menna nýggjar vaksinur, brúkt nógva orku upp á strategi og gransking, tað hava ment nógv innan fyri fóðringina og skjólini. Og vit eru slett ikki komin á mál, men vit hava góðar vónir um, at fellið og vælferðin kemur á eitt nøktandi støði. Seinast eitt slide um framtíðina. Hidden Fjord fer at halda áfram við at flyta á meira harðbalin aliøkir. Vit royna okkum við ein streymverju í Vestmannasundi í løtuni, sum nokk fer at loyva okkum at ala í øgiliga hørðum ráki. Vit vænta, at vit fara at prøva okkum við lokaðum eindum, til dømis í Sørvági, sum er ein problemfjørður hjá okkum, so kunnu vit hava fiskin upp aftur styttri tíð á sjónum og møguliga flyta hann út á onnur øki, sum eru meira harðbalin. Sjógvur rundan um okkum, hann hitnar, so AGD er helst afturvendandi, møguliga koma aðrar sjúkur eisini. Og til síðst er ælingin í Føroyum undir trýsti. Vit hava for nógva lús, samstundis sum at fellið er ov høgt. Vit mugu hava lúsina niður og fellið niður. So vælferðin, hon má raðfestast, men vit meta, at tað ber til at fáa bæði niður í senn. Takk fyri. Takk fyri, Esbern. Og takk fyri eina sera góða og informativa og áhugaverda framløgu. Og eg haldi, tað er spennandi at hoyra, hvussu tit á Hidden Fjord arbeiða við fiskavælferð. Síðstu framløguna í dag eigur Jessica Di Toro. Heitið á framløguni er Lumpfish Welfare and Nutrition in On-Growing Farms. Jessica, hon er PhD-lesandi á fiskaæling og er innskrivað á Universitetið í Stirling í Skotlandi. Verkætlanin snýr seg um føðslutørv hjá reinkylsum, og ætlanin er, at vitan, sum stendst av hesi verkætlan, skal føra til menning av betri fóðri til reinkylsu. Jessica hevur eina Master of Science í dýravísindi frá einum universiteti í Italia. Hon hevur síðan starvað sum laborantur á starvsstovuni hjá Instituttinum fyri akvakultur á Universitetinum í Stirling. Ger so væl, Jessica. Hi everyone, my name is Jessica Di Toro and I'm in the second year of my PhD. My project is focused on lungfish welfare and nutrition in ongrowing farms, and the aim of my project is to develop optimal nutrition requirements for juvenile lungfish in farm conditions and when they are deployed in the salmon sea cages. And we want to do this through a survey of wild population. I'm very happy to join this conference today, as my PhD is both based in Scotland and in the Faroe Islands. I have two academic partners, the Institute of Aquaculture from Scotland and the Research Institute Fiskaæling from the Faroe Islands. I also have three commercial partners, Bakkafrost and Havsbrún from the Faroe Islands and Aker BioMarine from Norway. In the salmon industry, sea lice represent the most damaging and widespread pathogenic parasite. It is a massive biological and economical obstacle in all salmon producing countries. It feeds on the host epidermis, it removes mucus, skin and tissues underneath, and they expose the fish to secondary infection, and this can lead to morbidity and high mortality rates. The first method to treat sea lice were drug-based. However, the use of medicine led to an increase in drug resistance. And also, the public acceptability of their use led to the search of new strategies. Among these strategies, the use of cleaner fish represents a green alternative. Different species have been identified as potential salmon delousers. However, only two species are the more promising, lungfish and ballan wrasse. They are both proven to be efficient at delousing salmon, however, they are different in terms of ecology and behavior. Lungfish show a greater efficiency at cold temperature and they reach the deployment size in a shorter time. Also, there are no native species of wrasse in the Faroe Islands and their import is banned. So the most suitable fish in the Faroese water turn out to be the lungfish. Lungfish are also well deployed in Scotland, and their deployed number has risen exponentially in the last 10 years. However, this is still a fairly new aquaculture sector, and high mortality of lungfish have been reported in the week post-deployment. And this is mainly due to poor health and welfare conditions, where the most problematic are bacterial infection, but also preliminary results show high levels of fin damage and also different liver color of recently deployed farm lungfish compared to the wild specimen. And this suggests the fish could be nutritionally compromised. So the main objective of my project are to investigate the differences between farmed and wild lungfish in terms of nutritional status and welfare indicators, and identify if wild lungfish have some prey preferences. Starting from here, we can identify nutritional deficits, establish optimal nutritional requirements, optimal physical properties, and best delivery protocols of the feeds, and see whether a lungfish tailored diet can really improve the health and the welfare of lungfish at the deployment stage. We want to do this through sampling both farmed and wild lungfish according to four sampling periods, that is the fourth season, according to six size classes. Data and samples will be collected from pelagic fisheries, coastal lungfish, and research surveys for wild lungfish, while for farm lungfish, data and samples will be collected during routine husbandry farm activities and from the hatcheries before being deployed. A feed trial will be conducted to compare two commercial available feeds to a new formulation that resemble as much as possible the diet of wild lungfish. The data for both wild and farm lumpfish include morphometric data, determination of sex where possible, and the recording of operational welfare indicators, such as fin damage, eyes integrity, deformities in the suction disc, and skin status. Each of these parameters is given a score from 1 to 3. For example, the fin damage is given score 1 where there is no visible damage, score 2 when there is moderate damage, and score 3 when there is severe damage, missing fin and open wounds. Also, the liver color is a welfare indicator for lumpfish and is scored according to a scale from 1 to 6, where bright orange liver colors are a reflection of good welfare and high in pigments, while dark reddish brown color are a reflection of bad welfare and a low level of lipids. The stomach content is also recorded and examined regularly and is very good to describe the biology and the diet of a species. It is interesting to see as the stomach content of farm lumpfish can contain remains of lice as a reflection of the lice grazing in the sea cages, but also lumpfish food, salmon food, and other species, while the stomach content of wild lumpfish is mainly dominated by crustaceans. Regarding the samples collected for laboratory analysis, livers are collected for nutritional analysis such as lipid content, fatty acid, lipid classes, and pigments determination. And also all fish from different size classes and feeds for proximate analysis, such as moisture, ash, protein, and oil, but also amino acid and fatty acid. Other tissues are fixed in formalin, such as spleen, intestine, and liver for histological analysis, and liver and intestine for gene expression. These are some preliminary results regarding the operational welfare indicators, and the application of the principal component analysis resulted in the segregation of two clear clusters that are related to the origin of the fish. The vector analysis showed that the highest variability was found in the skin, the caudal fin, and the tail of the fish coming from the farms, where the most interesting parameters is the skin, that showed 41% of fish with severe damage, 41% with moderate damage, and only 19% with no damage, especially in bigger size fish compared to small fish. When doing nutritional analysis and in the carcass composition of wild fish, statistical differences were found regarding the ash content, where fish of smaller size reported a higher content of ash compared to bigger fish. When doing the fatty acid profile, the main group found is the monounsaturates, where the oleic acid is the main one, followed by the saturates. When looking at the trend of the PUFA, we found a decreasing trend with an increase in fish size class. We also analyzed the liver by itself, as it is an important tissue for the storage of fat and carbohydrates, and it produces enzyme for the digestion. These results show the lipid content of farm lumpfish livers and also lipid classes profile and pigments determination. And we found that the main pigment responsible for the coloration of the livers is the astaxanthin, followed by little quantity of astacin and lutein. We also found a positive correlation between the lipid content of the livers and the fish weight. We are also analyzing the feeds, as it is very important to have a clear picture of what fish are being fed. I'm also considering salmon food, because it is very common to find salmon food in the stomach content of the lumpfish. And the main differences regarding the nutritional composition of the feeds are related to the lipid and the protein content. We still need further information to understand how these feeds are affecting the health and the welfare of the fish. And therefore, the next step of my project are the histological analysis and the gene expression to understand the fish welfare and also the nutrient metabolism. Thank you very much for your attention. Thank you very much, Jessica. I'm really excited about this project, so it's good to see some great preliminary results. So eru vit komin til endan av triðja parti av ráðstevnuni Vitan til varandi æling 2021. Vit hava hoyrt seks sera áhugaverdar framløgur, sum taka útgangsstøði í viðurskiftum, sum hava við fiskavælferð at gera. Klokkan er nú 14:45, so tað merkir, at tað er eitt korter inntil vit enda. So tað er einki at bíða við, vit fara beint til spurningar. So the first question is going to be for Amanda. I'm going to speak English just to make everything easier for her. So, Amanda, sometimes people can get kits to carry out home tests. Do you think it would be possible to develop kits like that for industry to use? Yeah, definitely. And I think that's obviously one of the goals, because if you're going to have something where that's really actionable, it needs to be quick. Definitely on the protein level, it's easier to make sort of tests for that. And I think one of the things that's interesting actually is the idea of crossover utility. So taking tests that have already been developed for human healthcare and using them in aquaculture and just sort of validating it for a different detection range. It's actually being used. So lactate, for instance, which builds up when the fish sort of has been exercising to exhaustion or too crowded, stress like that. You run out of oxygen and can measure it with lactate. And that's being used as sort of a quick dip, just like glucose tests for diabetes and things like that. So, yeah, definitely. Cool. That's very interesting. I have another question for you. It says, could you also look at changes in the healthy microbiome as a biomarker? Yeah, definitely, because, I mean, pathogens are detectable, but it's interesting to also see during disease what is happening with all of the other microbes that are present that aren't directly causing disease, because those sort of changes are probably, at least we see in human studies, one of the first things that begins to sort of shift. So frankly, that might be one of the earliest signs that you could detect in changes in health states. Super interesting. Takk fyri svarini, Amanda. Og so er ein spurningur til Kim. Er tað rætt skilt, at mann við hesum amboði finnur smittur betri og fyrr og soleiðis stórliga kann betra um djóravælferðina? Det er rigtigt, at vi arbejder hen mod at lave et værktøj, som meget hurtigt kan detektere, om fisken får en forværret helsetilstand. De biomarkører, vi har valgt, de reagerer meget hurtigt på patogene organismer eller generelt stress for fisken. Men om biomarkørerne er så specifikke, at de går ind og siger, hvilket, hvis det er en bestemt virustype, det er svært at forudsige lige nu. Det kræver mere data, før vi kan sige, før vi har nogle mere specifikke biomarkører på de enkelte sygdomme eller patogene organismer. Men det er generelt biomarkører på helsetilstanden for fisken. Ja, takk fyri. Kim, her er ein spurningur afturat til tín áðrenn, og hann er skrivaður á donskum. Hvornår kommer vi til det punkt, hvor vi kan forudsige problemer ud fra eksempel galleswab? Ja, det er et godt spørgsmål. Man kan sige, at nogle faktorer er lettere at forudsige, hvis det kun er en enkelt faktor, vi snakker om, om present absent, kan man sige, patogene organismer. Men hvis du har mange forskellige faktorer, der spiller ind, som det ofte er, kan man sige, når du er ude på en ring, opdrætsring, så kræver det, at vi har meget data indsamlet. Jo mere data vi har indsamlet, jo bedre bliver vores algoritmer til at forudsige modellen og den enkelte biomarkør. Så jo mere data vi har samlet ind, jo bedre bliver vores biomarkør til at forudsige enkelte sygdomme eller stressfaktorer for fisken. Så der er noget arbejde nu, før vi kommer hen til det punkt, men det er en proces, kan man sige, som vi er i gang med. Takk fyri, Kim. Ása, hevur tú onkran spurning her? Ja, eg havi spurningar til Jonnard. So her er ein komin, sum sigur, kann man ala seg burtur úr nógvum trupulleikum, vit síggja í Føroyum? Kann man gera nakað ímóti lús? Ja, tað kann man avgjørt. Tað eru rættiliga nógv feløg, sum hava hugt eftir lúsamarkørum, har sum man hevur greitt um fiskur hevur ávísar markørar, sum vísa tað, at fiskurin fær minni lús enn aðrir fiskar. So tað er eisini møguligt, ja. Tað er jú gott. Tað kundu vit ordiliga havt brúk fyri, haldi eg. So er komin ein spurningur afturat. Her stendur, at her var sera stórur munur á felli í familjunum. Vænta tit at minka nógv um fellið við hesum arbeiðinum? Ja, avgjørt. Tað er málið. Tað er líka sum endamálið við at hyggja eftir sjúkum og hyggja eftir gentypum og gera hetta genetiska arbeiði. Tað er at velja tað til, sum yvirlivir, og velja tað frá, sum ikki klárar tað, sum man nú einaferð møtir úti á teimum opnu alivirkinum. Ja, tað er jú gott. Ja. Hevur tú onkrar spurningar? Ja, eg havi, her eru onkrir komnir til debis, og eg hugsi, eg taki tveir spurningar í einum. Her er ein spurningur, stuttur spurningur, sum sigur: Heldur tú, at brakklegging av smoltstøðum verður neyðug? Og so er ein annar spurningur, sum sigur: Um ein smoltstøð skal brakkleggjast, so skal biofiltrið drepast, og tað er ikki lætt at fáa tað optimalt aftaná. Kanst tú siga nakað um tað ber til at brakkleggja uttan at drepa biofiltrið? Tað er so tað. Altso, viss biofiltrið ella miljøið uttanfyri kørini er eitt potentielt reservoir fyri patogen og smittur og annað, ja, men so má man handtera tað á onkran máta. Um tað er við at drepa biofiltrini, eg veit tað væl, tað er ein kempustór prosess, og eg havi hoyrt um, at man hugsar nakrar slíkar tankar í Norra, at kunna taka biofiltrini út. Men tað er eisini møguleiki við at viðgera vatnið, sum kemur inn aftur á, aftan á biofiltrið og inn aftur í kørini. Men tað er ein stór diskusjón, sum granskarar og vinnan, ella partar av vinnuni eru øgiliga ivasom um, um man kann gera tað ella ikki. Men hvørfall at halda smittutrýstinum niðri, tað kennir man frá øllum øðrum produktiónum, stórproduktiónum av djórum tætt. Tað er tað, at man roynir at brakkleggja og reinsa upp inn ímillum. Eg havi ikki teknisku loysnirnar til tað, men viss tað kom eitt krav, so ivist eg ikki í, at vinnan eisini hevði funnið tekniskar loysnir. Men sum støðan er nú, er tað ein øgiliga stór prosess. Og gevinsturin við at flyta størri framleiðslu upp á land er størri enn tapið við tað, í mun til alt tað, sum fyrigongur á sjónum og tí við laksalús. Ja, takk fyri hetta svarið. Her er ein spurningur afturat til debis. Hvussu heldur tú, at vit best kunnu forða fyri nýggjum útbrotum? Ja, tað eru nógvar strategiir. Tað eina er tað, sum bæði eg og Rúni nevndi, at tað er við at framleiða stórsmolt. Tað er so á sjónum sjálvandi. Hin strategiin er so tað, sum Jonnard og rognaframleiðarar arbeiða við. Tað er simpelthen at framleiða rogn og fisk, sum er meira mótstøðuførur ímóti teimum ymsu sjúkunum. Forútsæð at tað ikki gongur út yvir vøkstur og alt annað, sum man roynir at ala seg fram ímóti. Men tað er ymiskt. Og so eisini hava eitt early warning system, hvar man tíðliga detektar smittur og annað. So strategiirnar eru øgiliga nógvar, og tær skulu spæla saman á ymsan máta. Takk fyri, Debes. So eru nakrir spurningar komnir til Esbern. Hvussu riggaði ferskvatnsviðgerðin móti AGD? Hey, hon riggar væl. Ferskvatn riggar øgiliga væl móti AGD. Vit hava bara havt nakrar fáar royndir við ferskvatnsbassenginum. Og tað hevur ikki verið í samband við nakað útbrot, vit hava brúkt hetta. Men tað AGD, sum vit sóu, tað fór av. So tað riggar væl. Ja, og her eru onkrir aðrir spurningar. Sum eg skilti teg, so er meginparturin av fellinum á sjónum ta fyrstu tíðina. Er samanhangur millum stødd av smolti og felli hesa tíðina? Ja, altso, fellið er lágt, eisini smoltfellið var rekordlágt í 2020. Og nei, eg haldi ikki, tað er nakar samanhangur millum stødd av smoltum og felli, altso. Samlað fellið minkar við størri smolti, tí tíðin á sjónum styttist. Tað er kanska tað nærmasta eg komi til hatta. Ja, takk fyri. Eg haldi, at vit fara til spurningarnar til Jessica. Skalt tú taka teir nú? Tað kann eg gott. Tað verður so aftur á enskum. Hi, Jessica. So I have a question for you. The question is, if the lumpfish are not fed properly, will they still be good lice eaters? Well, sea lice are more like snacks for the fish, so alone do not really contribute enough nutrition to support them. So it's very important that we, it's a goal of the aquaculture industry actually to know what we should feed the cleaner fish, meet the nutritional requirements and the nutritional needs so that they can survive and have so higher survival rates in the cage, and then they will be also good lice eaters. Okay. I have a slightly related question. So the question is, which are the main causes of mortalities in lumpfish, and how can the survival rates be improved? And then they add on, what is the role of nutrition in tackling this problem? Well, the mortality rates in lumpfish are actually very high, and many studies reported that they can range, like, from 40% and also up to 100% in the whole cycle of the salmon. The main causes of mortality are mainly escape, diseases, but also predation and handling. But among them, the most important causes is the disease, and mainly is bacteria. So among the measures to improve the survival rates, there have been different approaches that can be like vaccination protocols, microbial enhancement, and also early exposition to the salmon before being deployed in the cages. And also, of course, nutrition plays a very important role because, like, establishing a suitable diet and also the best delivery protocol can improve the overall health and welfare for the deployment stage. Yeah, there's lots to work on, isn't there? I think we have one more question, Johanna. Ja, eg haldi, vit taka ein spurning afturat, og tað er ein til Esbern. Og her stendur, kann man vænta, at kemisk viðgerð móti lús eisini verður brúkt í framtíðini? Ja, vit hava sum mál, sum sagt, ikki at brúka kemisk ella heilivág móti lús. Og vit brúka sera lítið í trimum av fýra alifirðum. Brúka eitt sindur í Sørvági. Men eg vænti, at tað klára vit at sleppa undan, hvis smittutrýstið í landinum minkar og við ávísum tillagingum. Men slice ímóti seiðalús, tað verður nokk øgiliga trupult at sleppa undan. Í løtuni dugi eg ikki at síggja nakran annan máta at handfara seiðalúsina uppá. Og slice brúka faktiskt øll alibrúk í heiminum har sum seiðalús er. So eg veit ikki, hvussu tað verður við slice, men við hinum trúgvi eg upp á tað, ja. Takk fyri. Vit fara at enda spurningarunduna. Her eru gott nokk nakrir spurningar eftir, men tað mugu vit bara taka í øðrum samanhangi. Ráðstevnan Vitan til varandi æling 2021 er nú liðug, og sum eg nevndi í byrjanini, so er Vitan til varandi æling eisini visjónin hjá okkum á Fiskæling. Og tað er við hesum í huga, har eg hugsi um allar tær fantastisku framløgurnar, sum hava verið í dag, at aftan fyri hvørja framløgu liggur eitt ómetaliga stórt arbeiði, drúgvar útbúgvingar, gransking, samstarv við starvsfelagar, ofta tvørtur um yrkismørk, og ein ótrottiligur stríðshugur at røkka nýggjum málum og flyta mørk, at framleiða og savna nýggja vitan. Alt hetta eru stig á leiðini í burðardyggari menningini av alivinnuni, tí alivinnan er ein vitanartung vinna, og sum áhaldandi krevur vitan og spyr eftir vitan og er, altso, leitar eftir loysnum. Og tað er hetta, sum drívur arbeiðið hjá okkum á Fiskæling og hjá øllum øðrum, sum arbeiða við at menna vitan til alivinnuna. Og endamálið við ráðstevnuni er at miðla vitanina, sum síðan kann brúkast í vinnuni, í samfelagnum og í víðari gransking. Og eg vóni, at ráðstevnan í dag hevur verið við til at røkka hesum endamáli. At enda so vil eg takka øllum, sum hava verið við til at gera hetta tiltak til veruleika, og túsund takk til tykkum, sum hava hildið fyrilestur. Og tit, sum hava sett spurningar. Og so ein serlig tøkk til øll starvsfólk á Fiskæling. Eg fari bara at takka øllum undir einum, tí her hava tey øll hvør í sínum lagi gjørt eitt megnararbeiði upp á ymiskar mátar. Og allíkavæl so vil eg nevna Ernst S. Olsen, samskipara á Fiskæling, sum hevur staðið aftan fyri allari ráðstevnuni. So hann hevur gjørt eitt ordiliga stórt arbeiði. Túsund takk fyri, Ernst. Og so hugsaði eg, at eg líka aftur minni tykkum á, sum hava fylgt ráðstevnuni, at fara inn á eftirmetingina, sum tit síggja í høgra skíggja, nei, høgru síðu av skíggjanum, við at trýsta á polls. Tað tekur kanska ein 2 minuttir, men tað høvdu vit verið ómetaliga glað fyri, viss tit kundu svara teimum spurningunum, sum eru. Túsund takk fyri, tit øll, og gott vikuskifti.